איר זענט געווען דער דירעקטאָר פֿונעם ייִדישן שרײַבער-פֿאַראיין. וואָס פֿאַר אַן איבערלעבעניש איז דאָס געווען? יא, דער גורל האט מיך געבראכט קיין לייוויק הויז סוף ניינציגער יארן, ווען איך בין געווען א סטודענט אין בר אילן, און איך האב זיך באקענט מיט די לעצטע אידיש שרייבערס, א טייל פון זיי דאנקען גאט לעבן ביז 120. דאס רוב פון יענע מענטשן זענען שוין אוועק אין אייביגקייט, אבער מען קען זאגן אז איך האב נאך געכאפט אזא ספעציעלע אטמאספער פונעם אידיש פאראיין, וואס איך ווייס נישט צו ס'עקזיסטירט ערגעצוואו. פאר מיר דאס איז געווען זייער א וויכטיגע שול, פלוצים פארשידנארטיגע דיאלעקטן, פארשידענע שמועסן וועגן זאכן וואס איך האב נישט, ס'איז נישט געווען קיין טייל פון מיין וועלט פארדעם. ווען עס זיצן צוויי אלטע מענטשן און רעדן וועגן ווארשעווער רעסטוראנען אין די דרייסיגער יארן, ס'איז עפעס, ס'איז אינטערעסאנט, ס'איז שטארק אינטערעסאנט. ס'איז געווען אביסל שווער פאר א יונגן בחור צו ארבעטן מיט אזעלכע אלטע מענטשן אין אנהייב, אבער צום סוף האב איך זיך גאר גוט אריינגעגלידערט אין דער דאזיגער געזעלשאפט, און ביז היינט צו טאג איך האלט גוטע באציאונגען מיט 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 די אידישע שרייבערס אין ישראל, זיי זענען מיינע גוטע פריינט, מען קען זאגן, אזעלכע ווי רבקה באסמאן בן חיים, יצחק לודען, משה סחר, זיי האבן מיך ליב, איך האב זיי ליב, מיר רעדן טעלעפאניש זייער אפט, און ווידער ס'איז געווען א גוטע שול פאר מיר, מען לערנט זיך אין אזעלכע סיטואציעס וואס איז וואס איז דער אזוי צו זאגן mainstream, יא? און וואס שטייט אין דער זייט. יא, עס איז שווער צו ברענגען ביישפילן איצטער. אבער פלוצים הייבסטו אן צו פילן, יא, וואס דאס איז באוואוסט, און דאס איז נישט אזוי באוואוסט. און פאר א אידיש טוער, דאס איז גאר וויכטיג, דאס איז אזא פראקטיק וואס מען קען עס נישט קויפן, מען קען עס נישט, מען קען זיך נישט אויסלערנען אזעלכע זאכן אויף קיין שום זומער קורס, דאס איז עפעס לעבעדיגס. און איך האב אפגעארבעט דארטן מער ווי א יאר, עס איז געווען פול מיט געשעענישן, אפילו מיט קריגערייען, און אבער דאס איז אויך געווען אזא מין דערפארונג. די תקופה איז זייער א וויכטיגע דערפארונג פאר מיר.